fáilte chuileanna is mise Mailí ríis. Beidir nach gacha mar ríis rá chuileúir ach inniu tá mach an spáintscríomh cecha lena Peataí áil tá sé go leor daoine seo ach tá cúpla duine má an nó san nóid nach an video nach nu raibh duna na Minecraft. Tá cúpla duine ná bhain agus níl sacú cecha leideanna. Chéad rud samas gona duine na Mailí. So taon tú isteach inseo agus tá go leor anseo agus má tú gcéire tá polar bears an. Polar bears. Agus béidir má dheochan mé an saddle. Tá saddle áit cíns inseo sa gluife agus níman an a chóirtú. So béidir má bhfuil is agaí. Well, ní is samsa. Oh. Fáilt sam, ní gachaib. So capúil freisin ach duna muid na capúil ar dús. So tasta sé seo. Máil tú gcéire tá miseach an snícín. An trícín seo an má hastan sé sin wit tá cada. Agus béidir é seo. Agus máil tú gcéire eibríonn ceréad ar freisin agus sé tastan sé bin capel nó sin jancaí nó sin múl sé sin destan bhain capel des bra agus tastan lámhhait nó ní bhaid tú ná gailéir so Camas spásáil Camas a dhéana sa lá mail ní man sa sníe amach linn agus Camas leideanna bam ás capal beagatá hello cecha bhfuil tú mi se chun chur ar líd agus citá tú sa madradana ná gona lei sin ná maybe cad a anam tú all right okay se fáin ná leanna madarín ich tá fér má leat úla seas má leat úla I really want in it come shit fine rate leisure but it's finally chin curmats Aisha Tamachon just a guy in sure Leno made so too. Hello. Oh, Twinsha. Come on. Tamahochanyang got equal to more. Got equal to more, shine. Curmats the choho. So Niva Yashin and in Mochtwine could see much more. So Curmats can I let? Yay, Shasha more. Hello, Ladine. Kill to. Now, was there natural? Oh, shall girthy piece of milk? Ah, no, ni position. Hui, ni ibra. And oh, far away, shall ration production in Madam say. Uncle's hui. An ibra shape. Oh, no. No, ni shall gaibru. Yay! Zaibra and chin. So, sha. It's coming on to some Carolian. Lig, cadrum, curlove, meridian asha. So, Thomas and Angle and Markiocht an fair shot. Thomas and limped on Ardlish. Goes, the lure riddy. Ah, Maul to Girg my shall lodger. To non canical shahar. So, Orga, basic machine goods, Demond, machine goods, Ago Satunan Kansha, Iron, Cheshin goods, Madam Session, Mishkira shahar.
Wia! Hello, tá duine cín sa teála tuair teach go sanis fan abí bóra. So cama go is hosa. Cama é seo chuirt. Yay! Tá rá chapel sin ledín. Dúna dheachmat ceanna le. Hoi! Sé seo go sa. Smailm sa hosa. Smailm sa hosa. Meh! Smailm sa hosa. Hey? No! No! Ooh, toch maar. No! Be good asloom. No! Be good asloom. No! Be good asloom. Yay! Tá sé good asloom. Tá mai gur gáirt. So, tá sé good asloom inis. Cama ceanna le. So, inis tá sam. Cachalaia oil. Hui! Agus tá sé air. So, tá man náni seo warcíocht. Tá tú sa fós an sin, cé tá tú tuna? Mother. Tá sé gira na lad sin áil. Wa níl tú a fáil má cháirde Tom agus Tom. No. Ní tú idáil a wadarí na rua. Wa ní te rua. Scoman amsa, tá mis gluach mad a rua. Iad go bhach sé seo go dása? Sé sin dás. Béidir. Seo. Dar le man ceann seo ceann orga. Shags nis tá ceann dímón fáci. So he bicad an ceann zirnach. Ba ar dímón de hirtó. No, it's mis go mai tú le the heart. The heart, it says. Mama says. Ben just in good hello. Agus what's asshole? Agus need to give to him. This is my hair. No, let's go. Find the chin. Ledger wine and leideanna. Ooh, agus imran demon zirach leis ledger. So. No, him is his chin. And can't. Yay! Sheds and some. Agus inis tá a demon there. Agus ní ceanna. Agus é seo. Yay! Inis couple, tí couple lein. Well, here a couple comes fannach leis ledín beag seo fósús. Agus imimid as. Cuimid é seoirt agus ba túna fannach dún sin. Éonar in imime macht, tóig me cean go couple agus imime lúb. Rúd eile, mana bhfuil in couple agus tá tú máil tú survival agus má héann tú ag an end tú ná an iad seáil agus an tamtarb ná a leitra ach tá tú ná net lob I creative bhí coppla in fáil stoc leis seo tá bailach catú a dhéanana bailach difriúla survival ach survival mit tú mar seo agus ní aibbrinn sé ach so ma hitsin tú just catú gáil áard má tú géir bheith get go má. So scoil mu leis agus hold X agus mar bhecinn siúh tá mé get it woohoo. Agus tá sé go húntacht at rairc iontacht beidir go níomh muid hir seo. Tá sé go húntaach sa bhfuil muid é líist. Dun. Piú. Rud eile, muic. Tá muid in an muic íon freisin. No, comwood, muck. Agus tastin. Seo. Agus.
Siadé. Carried mad. Se agus tastan carried freisin má has an seaigi macht wets. Tá tú nána carried úsáid agus speisialí húil anach timppla go mar. Carried banna seo. Carried! Mae gur an carried. Iachad tú carried gan nú maid. No. Tá tú nána an timppla leis. Woohoo! Tá mar amach. Hello, chola gan het misser amach. Mokien. Tá mag an amach seo gan jou, is just het zeg. Oisdag. Speter laat va gal simpel seo. Kom alom máil mach gal simpel am haach. So, se. Ik heb dat va kaint lenne shikini. Inis tamud chun Mada ja. So jachmod. Tá sé ní sár é seo íana beidir é teach. So jachmod sin agus é seo. Duna mu a típiste. Beidir sin seo. Mar sin? Get out of the No. Tá galna sin. Bye. Se, so tá siad cinál fáil. Ru cinn smíiseach an madra sin. Bhí siad a tríal díal. Beidir stin seo. No. Se. Nou niet in de hestens. Knaf. Dat is een knaf hoor. Knaf. Eggs, is de madrein. Because Maui should be gear up pasta milk. Tá si ben on sin kan mi hiert. Yay, shine. So tá go leor madrín seo. Hello, tusa. Sin cinál scan rule. Tá mach an sibse. Okay, tusa. Hello. Yay, agus inis tá an leidín book seán. Tá leidíns a bháin eile. The cuids, so ocelot. Ocelot a tanna matarb ach tá tú ná cuids an freisin. So agus tá san an raw fish. Iasc nach bhfuil réit sa okay, scatú fa mar seo, scatú right an cute. Sníad a ceir boga. Gon sí go bhrean in seabhart. Ge go bhfuil tú. Stop. Walk back. Hello. Ge go bhfuil tú. Tú go ma. Tú go ma. Brenarm. Gosh, fuck, I'm special. Oh, shiny. Hello. My banner with the hoon. To make her the internet card. Shut my eyes. Shut my mouth. No, fish and some. Okay, so
sin amachas ma éan. Mis agus a hún. Brenn an cutnúir me agus tá thurbal a gáil tríd mo chluigean. Rud nachmach go deas se. Se go mám just ina leid seo scuil amach. Ach tá agaí cecha le in anyways. Spáin mar rib. Ach tá sé seo chun tuigil tamil. Má me gur ceann. So amach leat. Slán. Leidín eile bhfuil tú gur go amach. Ceapan go bhfuil sin sam. Check all the woods. An bhfuil sin sagam. An bhfuil éon sin sagam. Cos tú go. Okay, no, níl an sin sagam brana kit at all tá sin. Well, spáin mar rib cecha leideanna ach ní really spáin mar rib. Spáin dúirt mar rib kit a leideanna. Ach ní d'oibre sé amach chomá sin. Ach tá agaí cecha leideanna muc agus an capel agus an madra. Feicfidh me sibh lá ag an eile nó video ag an eile beidir. Agus feicfidh me sibh arís sa lá.